Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan lôn nyoe ka meurumpok lom deungon lôn tuan Imran Pasé melalui channel YouTube nyoe, channel YouTube lôn tuan. Malam nyoe pembahasan jih tentang masalah isu virus corona ataupun COVID-19. Jadi himbauan dari pemerintah Aceh dan pemerintah pusat menyangkut dengan masyarakat geutanyoe harus standby di rumoh. Di lôn kalon menyangkut dengan masalah standby di rumoh nyan hana masalah untuk menghindari hal-hal yang tidak geutanyoe inginkan. Tapi lôn terpikir cit, meunyoe ureuëng nyang buruh gasa, buruh harian lepas standby di rumoh, kiban kondisi ekonomi ureuëng nyan? Tapi miseue PNS ataupun karyawan tetap, hana masalah. Cuma miseue buruh lepas standby di rumoh. Jadi, putra pajoh, pane beulanja. Nyan rakan. Nyoe nyang jeuet keu bahan pemikiran geutanyoe bandum. Khusus jih masyarakat Nisam, ureuëng gampông lôn miseue jih. Rata-rata petani, petani kebun, ureuëng teuupah meutani, teuupah jak u blang. Apabila ureuëng nyan harus standby di rumoh, han jeuet teubiet saho, kiban nasib ureuëng nyan? Tentang ekonomi ataupun untuk biaya makan sehari-hari ataupun biaya udeb siuroe-uroe. Jadi nyoe lôn ka na bak saboh warong kopi nyoe malam nyoe di Nisam. Lôn neuk tanyong cit pendapat rakan-rakan nyang na bak warong kopi. Mungkin na saboh solusi nyang akan tasampaikan bak pemerintah geutanyoe, pemerintah Aceh. Nyoe lôn teumanyong bak ureuëng-ureuëng nyang na lam warong kopi nyoe. Ureuëng nyoe kon hana geuindahkan arahan dari pemerintah ataupun himbauan pemerintah. Tapi nyoe dalam gampông, dalam gampông kan hana mungkin virus corona. Lôn ci cuba tanyong bak ureuëng nyang na dalam warong nyoe. Nah. Nah, duek memang simeter-simeter je. Gadon. Nyoe peugah video saboh kan. Jadi meunoe, menyangkut dengan masalah himbauan dari pemerintah Aceh ka padub uroe kan, masuk dari presiden sendiri na. Na tanonton bak TV. Jadi masyarakat geutanyoe harus standby di rumoh. Jadi menurut lôn nyan gét untuk tahindari hal-hal yang tidak geutanyoe inginkan, bék terjangkit virus nyan, bukan corona ataupun COVID-19 kan. Jadi nyoe nyang payah taseumiké lé geutanyoe, lôn tanyong pendapat droeneuh. Miseue bagi pegawai negeri ataupun karyawan tetap, nyan hana masalah, na gaji bulanan kan untuk biaya udeb. Cuma rata-rata ureuëng geutanyoe nyoe kan buruh tani ataupun pekerja kebun ataupun buruh lepas. Jadi kiban nyang masalah kondisi nyoe, ketika han jeuet geuteubiet saho kan hana pemasukan, hana penghasilan. Jadi untuk biaya udeb nyang kiban menurut droeneuh? Nyoe himbauan keu pemerintah ataupun pendapat dari droeneuh kiban, cit jaweueb sigoe keunoe. Jadi meunoe. Tahu keadaan. Lé, nyoe lôn kamera hana peue-peue kan? Hana peue-peue. Tahu kondisi masyarakat jinoe memang sangat memprihatinkan. Apakah petani, pedagang, ya, wiraswasta, ya, maupun PNS. Ya. Nah, tanyoe tahu ilée dari petani. Petani jinoe dengan kondisi mereka bertani, barang jih hana harga, hana yum. Ya. Nah, dari cabe, kelapa ataupun yang lain, hana yum dengan kondisi pembelian ataupun animo pembelian dari masyarakat berkurang. Berkurang sehingga barang jih hana laku. Ya. Di saat hana laku, hana pemasukan keu ureuëng nyan. Ya. Oleh nyan untuk bekerja peue laén, ureuëng hana bebas. Ya. Untuk jak-jak peue laén hana bebas. Ya. Nah, karena memang harus tinggal di rumah karena keadaan dengan COVID-19 ataupun COVID-19. Ya. Kemudian pedagang lagée nyan cit. Ya. Pedagang nyoe di saat pembeli trok langsung iwoe. Ya. Jadi dengan keadaan lagée nyan, angka penjualan awaknyan cenderung menurun. Ya. Maka dalam hal nyoe meunan cit PNS. PNS dengan kondisi PNS sebenar jih PNS memberatkan cit. Karena PNS nyoe rata-rata terhimpit oleh kredit bank. Penghasilan rata-rata jinoe sibuleuen 1 juta ataupun 1.5 juta. Ya. Jadi, nyoe, bacut bang, menyangkut dengan PNS kredit bank ni, ilôn nyang ka dapat lôn tangkap maksud droeneuh, nyang ka lheueh na himbauan dari kepala negara, dari presiden kan, untuk ditunda pembayaran kredit apapun selama setahun. Ya. Nyoe nyang lôn tanyong bak droeneuh, Pakiban tanggapan droen ataupun kiban saran dari droen keu pemerintah Aceh menyangkut dengan ureuëng nyang harus standby di rumoh, sedangkan pemasukan hana. Ureuëng nyoe na aneuk, na peurumoh, na biaya udeb hari-hari. Kiban pendapat droen selaku pemuda Nisam ataupun ureuëng tokoh pemuda di Nisam? Nyoe tanyong bak droen. Kini bi pendapat keunoe bacut. Jadi untuk pemerintah memang nyan harus dilakukan terobosan-terobosan yang penting. Di antaranya dengan cara Bulog harus menyediakan beras untuk masyarakat. Oke. Oke, harapan droen keu bak pemerintah Aceh kiban? Ataupun pemerintah Aceh Utara, ataupun pemerintah provinsi, pemerintah Aceh kiban? Harapan droen. Harapan lôn masyarakat untuk di pengadaan sembako untuk masyarakat, paling kurang sembako murah. Kepada seluruh masyarakat atau masyarakat tertentu? Kepada seluruh masyarakat. Seluruh, tanpa kecuali? Tanpa kecuali. Miseu masyarakat nyan PNS, na gaji dari negara? Tetap, karena awaknyan memang penghasilan jih memang ka terhimpit oleh kredit bank. Oke. Terima kasih, Adun geutanyoe nyoe dari Nisam. Nyoe rakan lôn, lôn teumanyong langsung bak pemuda ataupun tokoh pemuda Nisam supaya beuna tanggapan.